Jesuh Khrih min in kut bengnak he sawm si. Caan ṭha kan petu kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Baibal ca kan rel colh lai. Matthai ngan 20 a hme 28. Cuticun pei mi fapa hi a si cu rian ṭuan piak dingah ka rat ṭung lo. Mi tampi an rian ṭuan piak awk le annih tlanhnak ca i kan nunnak pek awkah pei ka rat cu. Cun Isaiah 53 a hme 4 le in 6 tiang. Asinain zawtnak a inmi cu kanmah nih kan rak in hngami kha a si. Nganfahnak a tuarmi cu kanmah nih kan rak tuar hngami kha a si. Temhnak a inmi cu Pathian nih a cungah dantatnak a tluntermi a si tiin kan rak ruah zungzal ko. Sihmanhsehlaw hma inn cu kan sual ruangah a rak si i tuknak a huah cu kan ṭhat lo ruangah a rak si. A inmi dantatnak in luatnak kan hmu i an tuknak fual in damnak kan hmu. Kannih cu kan dihlak in a tlaumi tuu bantuk kan si. Kan duhnak cio paoh ah khan kan rak kal. Cucaah dantatnak cu Bawipa nih amah cung tu ah khan a tlunter i cu dantatnak cu kanmah tu nih kan in awk a rak simi kha a si ti. Cun a tanglei ah a hme pakuan ah sualnak pakhat hmanh a tuah bal lo nain le lih pakhat hmanh a chim bal lo nain misual mi hna he khan thlan khat ah an tuiṭi hna i mirum mi hna sinah khan an vui. Khan hleihnihnak ah cucaah amah cu upatnak phun ka pek lai, milian le mingan le miṭhawng hna lakah hmun ka pek lai, a nunnak kha i awṭawm lo tein pek a sian i misual mi kha an inn ding cu a inn dih hna. A nunnak kha i awṭawm lo tein pek a sian i misual mi kha an inn dingmi cu a inn dih hna. Bawipa nih Pathian kan relmi thluachuahnak ka pek te ko seh. Ha, zan caan cu khamhnak taktak ah kan lut lai. Zanzan i kan chimmi cu zeicah dah khamhnak tuahpiak a herh ti kan chim. Siahcun khamhnak cu zeitindah Pathian nih a kan tuahpiak ne kan ti cun nan dihlak tein na theih dih. Johan a ngan pathum a hme hlei ah Pathian nih vawlei hi a dawt hringhran caah a fapa ngeihchunh te pek tiang a dawt hna. Amah a zummi paoh cu an rawk la lo zungzal nunnak an ngei cang ti le Pathian nih khamhnak kan co khawhnak hnga ding caah Jesuh hi vawlei cungah a van rattermi a si. Cucaah vawlei cung a rat tikah hin a rat chan bik hi mizaw damter a si lo. Khuaruahhar ser a si rih lo. Khuachia dawi a si lo. Khakha cu a rat pah in a pennak a van ṭuannak ah a telh chihmi a si. A biapi bikmi cu zei si dah a rat ti ahcun nanmah kanmah a tlaumi hna khamhnak kan co khawhnak hnga ding caah rian ṭuan piak dingah a ratmi a si. A ṭha tuk ko lo maw? Kanmah nih rian ṭuan piak si loin amah nih khamh kan co khawhnak hnga kan rian ṭuan piak ding le a nunnak pek awk bak ah a ra. Phundang in chim ahcun Jesuh vawlei cung rat tikah hin thi ding bak in a ra. Nan dei ruahnak ah an ṭhalo tuk le an thah rua te ruat hlah u. Thi ding hrimhrim in dawh rat cu. Hlan lio ah Thantlang peng i pastor pa pakhat nih cun thawh ṭhan zing bak ah phung a chim an ti le u le nau hna ṭha tein thlei u. Farasi pawl le Judah upa pawl le Rom ral bawi pawl kha thlah li pa hna selaw rak hlah chuah hna hlah seh law Jesuh hi that hna hlah seh law kanmah thih cio in a thi hnga le thawh ṭhan le ṭhan lo zong a um hnga lo. Jesuh thih hi Pathian duhmi a si cu. Cu ruangah Bawipa nih ti cu Isaiah 53 a ti ah Bawipa nih ai thawh i a ti temhnak a inn cu ka rak duhmi a si. Thihnak cu ngaihthiamnak umtertu raithawinak a si. Bawipa nih Pathian thluachuahnak kan pek piak seh. Cu ta thei u Jesuh vawlei cung a rat hi vailam cung i thi ding bak in rak mi si. A thih lo ahcun amah lo. Thi ding hrimhrim na ra. Nunnak te ka a ra. Kan aiawh in tuar dingah a ra, tem dingah a ra, ningzah huah dingah a ra. Kan sual leiba champiak dingah Jesuh hi vawlei cung a rat mi si. A vei hnihnak a rat vialte ah siangpahrang in a ra lai. A vei khatnak rat ahcun tuufal nem bantuk in a ra nain a vei hnihnak rat ahcun chiandeih le pawpi bantuk in a ra la lai. Atu lio i canawn te ai umtermi hi nan zaam te la. Tlang kan den u, fing kan den u, lungkua kan thum u nan ti zongah duh la lo. Thihnak nan deng hmanh ah nan thi kho lai lo. An ṭih tuk ve hna. A caan um lio ah i biatak u. A vei khatnak rat cu kan ca tuar ding a thi ding. A vei hnihnak rat tikah cun sual khapnak kong a si loin uk ding le pen ding le biaceih ding ah a ra cang. Sicun Jesuh rat tikah zei dah a ṭuan biapi in thil pahnih ṭuan. Pakhatnak kan sinah Pathian phuan. Jesuh a chimmi kha a pa nih chimter a tuahmi kha a pa nih a tuahter. Amah nawl in pakhat hmanh a tuah lo. Cucaah Jesuh hmuh hi Pathian hmuh. Philip nih ka pa ka pa na timi kan hmuhsak lo kan sak a za ko a ti tikah Philip nan sinah ṭhuttan ko mi na hngal bal lo maw? Keimah hmuh hi ka pa hmuh. Keimah pa timi cu ka si ti lo. Keimah hmuh hi pa hmuh a si. Pakhatnak ah kan chim hna lai tawi balak te. Pathian duhnak Pathian phuan a ra. Johan ngan pakhat a me le sui hlei riat ah Nawlbia cu Moses sin a ra, sihmanhsehlaw velngeihnak le a ti zaangfahnak cu Pathian Fapa nih an hmuhsak. Cu Pathian Fapa cu amah ṭap chung ummi si lo. Amah nih cun minung kha Pathian an sinah minung sinah Pathian kha a phuan. Minung sinah Pathian kha a phuan. Cucaah Pathian hmuhsak ah ra. Cucaah Jesuh nih mu Pa he a sual i an tlaihmi nu a hmai i an chuahpi tikah zeiti dah kan ti la lung in kan chep la an ti lio ah khan ka sual bal lo timi nih lung in chep u ti le ahohmanh nih chep ngam lo. Cun an zaam dih amah le Jesuh lawng an tang. Kha tikah Jesuh nih minu khoi sual an phawtu hna ka tang ti tikah ahohmanh an um lo kei zong sual kan phaw ngei lo a ti kha amah nu ca lawng si lo. Sual ngaihthiam ding a ra. Kha bak nih khan dawh sual ngaihthiam a kan duh cia ti a langhter cu. Pathian nih kha Pathian nih sual ngaihthiam a kan duh. Thinghmui zawtnak a neimi pa nih a va fuk le Bawipa na duh ahcun na ka damter khawh a ti. A rang thinghmui sang a ti lo. A hei fuh le duh hen ta a ti le a to. Cu chan cu cang chan zongah thinghmui nih a aiawhmi cu misual kan si lai. Misual nih Jesuh kan nei ahcun an pom hna lai. Nan sualnak ngaihthiam an duh hna. A thinghmui ma zong a damter. Amah te bia chimmi ah fapa tlau pa, mirokhrawl pa a hung kir tikah khan a pa nih a don i a thlih hnawh le a pom le a hnamh le zungbut pe u, kedat pe u, puan aih u a timi kha Pathian thinlung kan Pa thinlung Jesuh nih a langhtermi a si. Nang le kei zong tuzan caan ah Khrih kan kan bak ahcun Pathian nih Khrih dinnak thuam a kan thawm lai. Hallelujah. A kan cohlan te lai. Jesuh nih a chimmi le tuahmi kha Pa kha cucu va si selaw zeidah a kan ṭuanpiak? Vailamtahnak ah Jesuh nih zeidah kan tuahpiak? Vailamtahnak ah Mathai 20 28 a ṭha tuk. Zebedee fapa pahnih kha a nu nih a kalpi hna le anmah kha chim kha an ningzak deuh rua. A nu nih chimpiak hna. Na pennak ah siangpahrang na can tikah ka fale pahnih nih na orhlei ah pakhat, ka kehlei ah pakhat bawi siter hna ti cawn. Nu paoh nih cun fale cu bawi hna seh ti pa nak an dawh duh deuh cu. Nan duh deuh ko lo maw? Nu hrim le bang cu fale nan ṭan tuk le mi fa he le vuak hna an tei si le lung khan hna kei cum ti na nan fale nih mi tei hna seh ti an duh mi cungah cuang hna seh ti an duh tuk cu. Ha ti ka chim piak hna eh ah ziah ka din mi ka tuar mi cun din khawh lam ka din mi hrai ti tikah kan din khawh ko la ti le nan din khawh phu men hna nain ka ot lei le ka keh lei ṭhut ding cu keimah nawl si lo ka pa nih a timhlamh piakmi hna caah si an ti. Kha tikah a dang pahra tangmi kha an ai tuak cu kanmah cungah cuan an ti an ti le Jesuh zultu 12 zong mu thlarau biatak an cohlan ah cun an lungai rual ve thut lo daw an kuai pah ve to. Ha tikah khan Jesuh na cawnpiak rau ti a chimh hna. Vawlei cung ahcun bawi nih an ukmi hna nih a lal in an lal hna. Cung upa nih an tanglei kha a uk in an uk hna. Sihmanhsehlaw nannih cu cuti cun nan si awk lai. Pakhatnak si duhmi cu sal nan si hna. Cungnung bik si duhmi cu an rianṭuantu rianfialmi nan si hna. Mi fapa hi cuti pei ka si tiah mi nih hin mu ka rian ka ṭuan piak hna seh tiah ka ra lo. Anmah nanmah mi tampi an rian ṭuan piak ding le an ca nunnak ding ah ka cu. Judah cu Jesuh vawlei cung rat i kan rian ṭuan piak ah minung nih zei rian ṭuan piak ah Jesuh nan duh cem zei thla ka ṭuan piak seh ti nan duh cem a cheu cu Jesuh hi damnak ca lawng an duh doctor hmuhnak ca an duh engineer hmuhnak ca an duh naingan si milang sinak ca duh midawh si ca an duh khamhtu ca an duh lo minung nih kan herh bikmi kha kan rak si lo vawlei cungah dawh cem hi a ṭha bik maw ṭha cem dah ngai ngai cun nan i dawh na hin mi dawh lo ti kan te sawh hlah kan vai dawh lo ruangah dawh kan mah ruangah mi dawh nan co cu dawh cem zong hi vawlei cung a ṭha bik lo rum cem zong a herh lo bawi cem zong a herh lo Kan herh bikmi cu minung caah cun khamhco kan herh dih. Sual ngaihthiam kan herh dih. Thihpiak kan herh dih. Kha kan biapi deuh hi si. Vawlei kong na duh deuh van kong. Jesuh a rat tikah hi vawlei lei ah bawmh a kan timh lo si lo. Khan hi a sang deuh ya. Cucaah Luka ngan hlei kua ve pakhat cun mi fapa cu a tlaumi kawl awk le khamh awk ah ka ra. Cucaah Jesuh vawlei cung rat tikah hin a tlaumi le pakhat kawl awk le khamh awk le kan ca thih piak dingah nunnak pe ka a ra. Cucaah Jesuh a rat chan hi Bible caah a chet hlei ko nan tial khawh. Nan kha vialte kha chim hlah lo. A rat chan a pakhatnak a chim cang kha Pathian phuan ah pahnihnak kan rian ṭuan piak ah a si cun zei rian dah kan ṭuan piak a pakhatnak ah cun tiah cun kan pastor pa nih Bible ca a van relmi kha zohhmanh u vawlei sualnak a kalpitu Pathian tufa khi Jesuh vawlei cung i a rat tikah kan rian a kan ṭuan piak mi a kan ṭuan piak lo ahcun kan lo ding a kan ṭuan piak le a ṭha tuk mi zeitin a rat ti cun kan sualnak lak piak ah ra an in thangṭhat sual seh. Sualnak lak piak a rat hi mi cheu nih zei nan lo khan khan cun tingthi hna ko u cu nan duh. Kan a poi duh hnga ding minung nih kan duh lo lai. Hal hnga ding i kan hal lo lai. Vawlei tu hi kan duh. Ha Jesuh a ratnak kong cu rianṭuan piak a ra le rian kan ṭuan piakmi a tampi mi lakah pakhat minung nih kan herh tukmi cu zeidah si sualnak lak piak ah ha ngai manu Johan cakuat pakhatnak a ngan pathum a hme panga Khrih cu minung sualnak lakpiak awkah a ra i a chungah sualnak zeihmanh a um lo ti kha kan hngalh. Sualnak lakpiak ah Cu kong deuh bak hlan ah cun hika hin hi sualnak amah chungah sualnak zeihmanh a um lo ti kha ti kha tlawmpal te kan char ta. Khamhnak kong he ai pehtlai chin. Jesuh Khrih nih kan sual a kan lak piak khawh hi amah ah sualnak zeihmanh a um lo ruangah a si. Sualnak um sehlaw a kan lak piak kho hnga lo. Jesuh nih sualnak pakhat hmanh a rak tuahmi lo zong a rak tuah lo zong hi kanmah caah a si chih. Nan ruat bal maw? Nawlbia cu minung nih kan buar. Jesuh nih cun sualnak pakhat hmanh a tuah lo a timi nih nawlbia vialte a tlinter dih. Matthai a ngan panga chungah cun zeiti dah ti ha ka van rel ta hmanh Matthai ngan panga a hme 17 Moses nawlbia hna le profet hna cawnpiaknak kha hrawh awkah a ra tiah ka ruat hlah u. Annih kha hrawh awkah si loin an cawnpiaknak tlinter awk tu ah ka ra. Cucaah Jesuh vawlei cung rat tikah hin kan sualnak a kan lakpiak khawhnak dingah nawlbia vialte a tlinter dih lai. Pathian lung a ton dih lai. Pathian a lung a oihter tuk. Cucaah tipil a in lai ah khan a in a sorry a in hnuah vancung a van i ong le ṭhuro kha thlarau ṭhuro bantuk in hong ṭum le aw theih vancung bak an hihi ka fapa dawt ka lung a ka tongmi cu a si. Hohmanh nih Pathian lung an tong maw? A sual lomi a fapa Jesuh lawng nih a tong. Tlang cungah ai lau lio zongah puk ti a bak ceu le khakha kum thong ram hmanthlak a van pial. Moses le Elijah an hong bang. Eh, van ruat hmanh u. Faro ti tu Moses nangmah hin na hmai hmu ti hlah ding i hmu reng hlah si ti le Moses le Faro an hmai hmu ti lo. A rau lo. Faro cu a lung hak deuhdeuh. Nan lung hah ahcun mu hak dingin Pathian nih an bawmh lawlaw hna le nan kek te lai. Hak ku nan duh chung an bawmh lawlaw hna lai. Faro zong a lung hah deuhdeuh a bawmh deuhdeuh le a dawi hna tikah cun Faro cu siangpahrang ti an rak biakmi kha rili sen ah ti nih a khuh le nga rawl ai cang. Nga sa nga rawl ai cang. Ti lakah thi. Moses a lo rual ti le Kanaan ram a lut lo nain kum thong nga kum thong le sanga a ro hnu hrawng ah tlangcung larnak ah vancung a hung zuang ve le Kanaan ram kha a taksa pum in a phan lo nain van pum in Kanaan ram ah Bawipa sinah biaruah ah a ra ta ve. Hallelujah. A ka ṭhat ding zoh Faro he tlak lio ah Moses cu van ai ti. Elijah zong cu thiam. Peter ai nuam tuk. Bawipa nangmah ca dir pakhat. Cun Moses ca dir pakhat, Elijah ca dir pakhat. Ka sak la i hoi roi hmanh a duh lo. Hin kan um thai la. Cu lio bak ah mi mei tom van suai hna le an ṭih le an kun lio ah aw theih hlah. Amah hi ka lung a ka tong taktak mi ka fapa a si. Amah bia lawng ngai cu. Jesuh nih hin Pathian lung a tong ti le sual bak lo in a um. Amah Jesuh bak zong nih Johan a ngan pariat a me sawmi ruk ah aho dah nih nanmah lakah hin lih ka chim nan ka thei maw? Kum thum le a cheu an zulh zongah lih a chim thei. Peter zong nih anih cu a sual bal lo a ti. Johan zong nih tu ka chim ah khan anih cu sualnak zeihmanh a tuah lo a ti. Bible zong nih a sualnak ka hmu lo a ti. Judah Iskariot zong nih a sual lomi thisen ka ei rawi a ti. Pilate nupi kha a it le mang a man ciammam le a ṭih tuk le a vapa vial an cah. Kha mi pa a sual lomi pa kha zeiti hmanh in ka mang ah amah ruangah ka tuar tuk. Sualnak pakhat a tuar. Holy Bawi nih a ngan bangah a hme 21 zongah Paul nih zeitindah ti te Khrih cu sualnak zeihmanh a ngei lo. Sihmanhsehlaw Pathian nih kanmah ruangah misual a canter. Sualnak pakhat taktak hmanh a ngei lo. Cu Jesuh a sual lo le a ding le Pathian lung a tonmi kha amah ca lawng si lo. Kanmah aiawh in Pa lung a kan tonpiak a rin thangṭhat si ko seh. Cu hmanh nih cun mi thil cu khamhnak a pek hna le khamh an si cun a mak tuk. Roma ngan panga a ṭha tuk. Van ngai hmanh u. Roma ngan panga chungah zeitindah mithiang Paul nih ti ti cun hi Roma ngan panga a hme hleiruk ti lo ka van rel ta le hleiruk ka van rel ta hmanh la. Cun Pathian laksawng le mipa pakhat sualnak kha an i lo lo ti hi laksawng a timi khamhnak phun lengmang cu cu kha sualnak van zultu kha cu Adam sualnak van zultu kha cu na sual ti biakhiahnak a si. Sihmanhsehlaw sualnak i zat riamruam a hun zultu cu kan phu kan tawk lo pi laksawng na sual lo ti biakhiahnak a si. Zeiruang ah kan sual na rawh in nan sual lo tiah Pathian nih a kan ti. Tipil kan in ruangah si lo, thawhlawm kan pek ruangah si lo, Khrih kan zumh ruangah nan sual lo a kan ti. Zeitluk dah a ṭhat? Mipa pakhat sualnak thawngin cu mipa ruangah cun thihnak nih khan minung cu uk hram a hun thawk hna. Sihmanhsehlaw mipa pakhat Jesuh Khrih tuahmi chungin a chuakmi cu ngai u hi nangmah tuahmi chung in ka lo hi. Jesuh Khrih tuahmi chungin a chuakmi cu zeitluk in dah a ngan deuh? Mipa pakhat thawngin thihnak a um a si ahcun Pathian velngeihnak le dinnak a laksawng a hmumi vialte hna cu mipa pakhat Jesuh Khrih thawngin thlarau nunnak a ṭhawng chinchinmi an ngei lai. Theihletnak cucaah cun sualnak pakhat tuahmi nih mi vialte kha sual a phawt hna bantukin dinnak pakhat tuahmi nih mi vialte kha a luatter hna i nunnak a pek hna. Mipa pakhat nawl ngaih lo ruangah mi tampi kha misual i ser an si bantukin mipa pakhat nawl ngaih ruangah mi tampi cu mi dingah ser an si lai. Bawipa nih Pathian kan relmi thluachuahnak kan pek piak ko seh. Bible ca kan zoh tikah ziah miding na kan cohlan. Zei ruangah dah kan sual na rawh in nan sual lo a kan ti. Kan sual lo taktak ruangah si lo. Khrih kan zumh tikah Jesuh cu Pathian nih kan dinfelnak ah a kan relpiak le nan sual lo a kan tinak si. Cucaah Khrih chung i na um ahcun Pathian sinah na um lai. Khrih chung i ummi cu Pathian nih Khrih dinnak kha kan dinnak ah kan ve lai. Kan lang ti lo. A biabia hi ka pavuah hi zong hi hnawm cikciak te Kawlram pavuah ka va kan i a si le kan chen hna lio nan duh la lo kan chen ve fawn hna la lo. Asinain zo u hi Bible ca ka kan tuan hi hi vanlung in sapa dang ah kuan ning lo ka Bible ca phaknak ah ka pavuah phan la maw? Phan la maw? Phan la. Ka pavuah a hnok nan hmu ti maw? Mi nih Khrih kan cungah cun Khrih ruang ah Pathian ai lawm tuk le Jesuh a dinfelnak vialte kha kan dinfelnak ah a cohlan le nan sual lo a kan ti a min thang tuk si ko seh. Cucu khamhnak a ti. Cucu khamhnak. Khrih chung um nan duh maw? An sawm hna. Hi Jesuh chung kan um tikah cun a Khrih va Pathian nih a dinfelnak ka kan dinfelnak ah a kan rel piak le laksawng ah a kan piak. Cu ruangah Korin kuat khat a ngan pakhat a hme 30 a ṭhat ning a ṭhat ning cu amah belte a leh dan hi CEV in a leh caah tlawmpal he a kheng deuh lo si. Ngai ngai hmanh u. Sihmanhsehlaw Pathian nih cun kannih cu Khrih he a kan pehter ti a si lo. Sihmanhsehlaw kannih cu Pathian nih Khrih chungah a kan chiah ti a si. Of God, you are in Christ. Pathian in nannih cu Khrih chungah nan um ti. Cucaah a ti. Amah Jesuh Jesuh Khrih cu Pathian nih kannih kan dinfelnak, kan thiannak, kan thiamconak le kan tlanhnak ah a ser cang. Bawipa nih Pathian kan rian thluachuahnak kan pek ko seh. Kha miding i Pathian nih a kan cohlan hi Khrih thawng an si. Zei ruangah kan aiawh in nawlbia vialte zulh dih. Cu hnu cun dawkaw a ding tuk le a fel tuk ruangah kan sualnak a kan chawn khawh cu. Cucaah cun Jesuh nih zeidah a tuah? Atu ka rel kha minung sualnak lakpiak ah a ra. Hi tlawmpal te ka van hrilhfiah hna. Pastor pa nih a relmi kha Johan nih cun a sawhpiak kha tlang cungah Jesuh a rak lio bu a zultu pawl kam an dir. Zohhmanh u! Vawlei sualnak a kalpitu Pathian Tuufa khi. Judah mi ca cun theih te Jentail mi kan ca cun hrilhfiah. A tawinak taktak in ka van chim. Leviticus Bible ca cun a hme pali kan zoh tikah mipa pakhat nih a sual sual i a sualnak a van i hngalh tak cun ee tiah sual ngaihthiam a duh si le hi tuah lai. Maheh dotla kha ai lut lai i tlangbawi sinah a chuahpi lai a ti. Cun tlangbawi nih cun meheh cu chuahpi tikah khan mipa kha zeidah na tuah zeidah na sual na sualnak a ngan maw a fa ti kha a zoh lai. Ka sual a ti le tlangbawi a panh cang. Cun khati an tuah ti paoh ah upa an si hnu ahcun an fapa le hi kum 12 an si cang hnu cun an i ṭhit lengmang hna. Hmailei ah thei ve hna seh, hngal ve hna seh an ti le Judah kum 12 cung paoh nih an thei dih Judah mi nih. An va kal le va heh te kai ṭhit tikah a biabia tin va si hnga van ngai hmanh u. Kei hi Jericho ah ka um. Sual ah kai nawn nok zia. Ka van i phuhrung ka celh ti lo. Ka fa hi thei ve seh ti ka duh le nu lian kum 12 si lo kai sawm. Meheh te le na hruai lampi ah ka hal. Ka pa meheh te zei ah? Eh na pa ka sual le mu. Sual ngaihthiamnak ka co lo ka ṭih tuk. Cu ruangah kan i kalpi. Ziah ka pa hi kan thah lo ka ngan. Pathian biakinn Pathian chiti thuhmi tlangbawi sin ka kal hna. Ka pa meheh le cu zeiti me na sual chan chawn na. Tlangbawi nih ka chuahpi lai le Pathian hmai si tuah cu Pathian ka cohlan la. Ka hal lengmang la, ka tuah la le na hngalh te la. Kan bang kan le biak kam ah cu tlangbawi pa nih khuazei in Jericho in ka fapa zong nih the meheh te cu kan i ruah. Zeitiah ka palh le sual ngaihthiamnak raithawinak dingah meheh te ka van i ṭhi ka ti hna. Zeidah na sual? A ai bia ka sual ka ti cang. A zoh dingmi cu ka sual aiawh i a thi dingmi, ka sual a kalpitu ding Jesuh Khrih chuah hlan ah hmanthlak a simi meheh kha dotla si maw tiah tlangbawi nih a zoh hna. A mit a fak maw? A ha a bek maw? A mei a kiak maw? A ke ruh hna a kiak maw? A thak pherh maw? A hmul a pong maw? Ti zoh hna. A zoh la le dotla si cun Bawipa nih an cohlan. Biak an ngai cu. Khan zeidah tuah lai? Ai lak lai lai. Na kut chuang a ti lai le meheh cungah khan ka kut ka chuan lai. Khan ka zeidah kei hi sual ka sualnak hi nang meheh nih kalpi ko ne ti Cun meheh cu a haw a theh la le a thi ruang la. Meheh thi kha biakṭheng ki a theh a theh tuan. Cu meheh cu a sa can hna le meiin biakṭheng cungah a khang ti la le ka sualnak zeitluk a tam zongah a let zongah ka sualnak ah meheh ruangah Pathian nih a ka ngaihthiam la. Cucu an tuah lengmang ca hin an theih. Khan ah khan kha zeidah an tuah? Cawtu, mehehtu, laileng ṭhuro nih Jesuh Khrih kan aiawh i a thihnak ding le a thisen a luannak hi an rak aiawh. Cawtu cu tlangbawi caah meheh a si lo le tuu cu mirum deuh a si kho deuh mi caah kanmah bantuk sifak tu nei lo meheh nei lo caah ṭhuro le laileng cio ne kha. Cu lawnglawng cun sual ngaihthiam an rak si. Thisen a luan hnuah sual ngaihthiam an si. Va a thih hnuah, meheh a thih hnuah. Cucaah cun Jesuh aiawh an rak si lai kha. Johan chan ah Jesuh bang rak tikah cun Thiang Thlarau nih hngalhter tikah zohhmanh u, vawlei sualnak a kalpitu Pathian Tuufa khi Jesuh vailamtahnak cung a kal tikah khan Vailamtahnak cung ai thlai tikah khan kan sualnak, vawlei sualnak vialte a kalpi cang. Bawipa min thangṭhat sawh seh. Monica pa thi hmun hlah seh. Hi a bia hi sualnak si seh law sualnak hi ani kha misual si a chungah um. Kei hi Pathian fapa vawlei cung i Jesuh va dalak cu zeiti minung sualnak zeiti kutdong sawh ma si lak ah lak ah nan nih cu kutdong sawh phun in dawh Jesuh ra ruan an ti cu. Lak ah ra le kha. Aho cungah dah khin? Jesuh cungah. Khamhnak rak ol zia ding hi dawh si. Cucaah Jesuh vawlei cung rat tikah hin pakhatnak kan sualnak lak piak ah a ra. Sualnak lak piak ah a ra ti tikah chung um sual kha hling coih i coih, vok ril chuah i chuah phun khin lak ah a ra lo. Na theithiam ko lo maw? Misual kan sinak kha a van kan chawn ta le Pathian thinlung i dantat ding kan si tikah amah nih a van kan chawn tikah sual lak ve a ti. Cucu a biapi ve. Kan chung sualnak taktak hi a khoih in a la maw? Nan nei chipchep ko me hi. A la lo cu. A lak mi sinak a biapi deuh cu Pathian hmai ah misual kan si kha. Amah ah khan sual kha Pathian kan van bawmh le kanmah aiawh ah misual a si. Kanmah ruah i kan sual ruah i kan tuar hnga dingmi bia kha amah nih a in tuarnak kha sualnak lak piak piak maw Pathian nih ti. Cucaah Jesuh nih kan rian a kan ṭuanpiakmi a pakhatnak cu kan sualnak a kan lakpiak. Nai zumh maw? Zumhnak kan timi hi Baibal nih a chimmi eh a si dah eh kan ti dawh si cu. Cucaah tuzaan ah khamhnak kong ah cun nangmah nih na sual i then hlah. Jesuh nih vawlei sualnak cross ah a kalpi dih cang. A min thangṭhat si ko seh. Sualnak nak biak a ra. Pahnihnak kanmah ruang ah misual ah a cang. Vailamtahnak cungah ka van in hal hna lai. Jesuh hi Nazi zei dah ai thlai kan hal mi hna nih kan cu sai lo nangmah ka chim. Vailamtahnak cungah Jesuh zei Nazi zei dah ai thlai. Zeizat pakhat maw? Zeiti a thi tiang a suak ṭha si ve. Sama nu tiang seh. Ana zi ka thiam lo ve. Nazi zet ai thlai. Nazi paruk ai thlai. Zinglei nazi pakua in zanlei nazi pathum tiang. Pakua le zeiti ka kha. Taklawng ah hin ni ceu ah duhtawk in minung nih Pathian Fapa sualnak nei lo an nehsawh. Cil an chak, an ka an, an luat thin hnawh, an lei an chak hnawh, an mit in an mek, an hauh. Rom ralbawi pawl nih, Rom ralkap pawl nih an hauh, tlangbawi upa pawl nih an hauh, mipi zong nih an hauh, mifir pahnih zong nih an hauh. Pathian Fapa ka si le lo ngai. I khap ngat khat te kan in zuk la. Tum ca khat te ti a holh duh lo. Duhtawk in kut chun tu a au. A zultu pawl zong nih Nitlang lakah taklawng bak in A puan hna kha camcawh fung an zuh men ai. Ti thur hna te. Hling luchin an chim. A kut thir an khet kam le chim hau lo. Kha vialte kha amah sual ruang ai lo. Nangmah le keimah ca si. Chun hlei hi a phak bak cun duk tiah vawlei cung dihlak a mui. Ca pakhat ka rel ve cu Alexandria timi Kalay lio bantuk khin Judah mi an pemnak Laimi Kalay lio kan pem bantuk khin Alexandria timi cu mipem Judah mi khua si. An sapa kha sianginn ah ca chimh cuahmah lio ah hin ti. Chum vui kha bang tlung a muih tuk ah a ang an ti cu. Ka siangngakchia hna a ti ti. Nika maw a rawk Pathian le ka thi. 12 bak a chung mi tlung. Nazi pathum tiang mi an hmu. Pahrang nawl nih ka zahpi lo ti ṭial nih cun uico hmanh an in ṭi. An ther dih. Kha chung vialte kha kanmah ruangah Pathian nih misual ah a kan canter lai. Kan sualnak kha phurh ruangah a chung i a ṭuanpi lengmangtu Pa Pathian nih a chuahtak tikah Matthai 27 a hme 46 ahcun Eloi, Eloi, lama sabachthani ka Pathian, ka Pathian, zeicah dah na ka hlawt tiah a au ruangah zei ruangah dah amah nih chuahtak nangmah le keimah ruangah misual ah a can ca a si. Kanmah ruang i misual can cu nang le kei miding ah Pathian nih a kan cohlan nakhnga a si. Khamhnak hi dawh si cu kanmah tuahmi a si ken lo. Khrih nih a kan tuahpiak. Pathian nih a timhlamh. Khrih nih Kawl holh cun a kawng a ṭhe a phaw. A tak a siter. Practical ah a van tuah. Jesuh kha kanmah ruangah ah Pathian nih misual ah a canter cu. Hika hin cun Korin kuat hi a ngan panga nan rel ahcun a si ṭung lo me ti zong nan ti hnga. Mirang thiam nan tampi. Mirang holh in va rel hmanh u. Cun Kawl holh a thiammi nih Kawl holh zong an va rel hmanh u. Korin kuat nih ka van rel ta la. A ngan panga a hme 21. Khrih cu sualnak zeihmanh a ngei lo. Sihmanhsehlaw kanmah ruangah Pathian nih cun misual ah kan sualnak kha a tlawmter i a ti. Cucaah amah he kan i peh ahcun Pathian dinnak kha kan i tlawm ve lai. Kanmah ruangah Pathian nih kan sualnak a tlawmter si lo. Sualnak tlawmter cu sawmnga va ve ko vai thawt a lo le a si lo. Puan i zawn bantuk puan i zawn a rel. A hmaan lo. Kanmah ruang bak ah Pathian nih misual ah a canter. Kawl holh le bang ahcun Judah ta nih nga lo a pek cio a piat ta phit se no mu i ti bak. Kanmah ruang bak ah misual i can ruah khan lo Pathian nih a chuahtak le a celh bak in a celh lo le ka Pathian ka Pathian zeicahdah na ka hlawm? Cucaah cun pahnihnak vailamtah sung kan tuarpiakmi cu kanmah ruangah Pathian nih misual ah a canter. Cu ruangah Pa tiang nih a chuahtak. Kanmah ruangah misual a can ahcun kannih miding siter kan duh ti cu fiang. Pathumnak zeidah vailamtahnak cu rak kan tuahpiak rih? Caan kan neih lo caah a GTV te kan tenh hna le ka chim hna. Zeidah kan tuahpiak rih ti ahcun kan sual vialte a phurh i a tuar lawng si loin vailamtahnak cun thla a kan campiak rih. Ka pa zei an tuahmi an hngal lo an sualnak ngaithiam ko hna a ti kha. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucu kan sual ngaihthiam a duh aw. Amah a nih sawmtu le vailam a taktu pawl caah kan dawh thla a cam rih cu. A bak tuk. Sualnak ngaithiam hna. Mifir pahnih vailam a tahmi nih hin Mark hna kan rel ahcun hmakhat te an pahnih nan nehsawh ve. Nain Jesuh nih vailam cungah a cah lai ah ka pa zei kan tuah ti hnga an sualnak ngaithiam a timi nih khan pakhat pa thinlung a ni to. Cun pakhat pa thinlung cu a zei hmanh a poi lo. Atu zei ti ka au len zongah hin milung kham le mining khal le mi uah cu nan zei te poi la. Pathian zong nan hmu ko hna. Pakhat pa zong kha a zei te poi lo. A ning a hngal tuk rih. A cak lai tiang ah mi a cheu cu an thi lai tiang ah Pathian a rak thei. A van i nang le Pathian fapa ka si tiah nangmah zong hi kha kanmah zong kan khamh ca. Bawipa nih a ti lo. A hawipa tu cu a ti lo. Zei ruangah Jesuh nih a theih tikah hin a lung a tho tuk cang. Oh! Vailam a tahmi pawl zong sual ngaihthiam hna a ti mu hi ti ai lak a hawipa kha ka dua. Atu tiang zong ah hin maw Pathian in na ṭih lo. Nang le kei tham cu hitin kan tuar ti ko nain amah hi a hmaanmi biaceihnak tangah an bia kan ceih ko nain nang le kei tham kan tuarmi hi a hmaanmi pei si cu. Kan sual ning tein pei bia kan ceih cu. Anih tham cu sualnak zeihmanh a tuah ṭung lo a kan ti. Kha vial lo kha siseh law khamh si hnga lo. Ai lak le Jesuh le ai nang le Bawipa na pennak ram na luh tikah kei zong ka philh hlah a ti kha mu. Khan Jesuh nih zeiti na vai kum na vai um na thih lai tiah na hei ka ka duh ti lo ka ti maw? Tiah zeiti pe ngai te pe ngai te ti hi kan chim i lung si tuk seh ti a duh thih hnangam tein thi seh ti Biangai verily, verily, I say unto you. Biangai te, biangai te, hi kan chim. Tuchun ah paradise ah keimah he na len ṭi lai. A ram a va um dah. Pathian min thang si ko seh. Nan duh ve maw? Khapa sin zong kha chim a duh lo. Nang le kei sin zong atu zan zan chim a kan duh. Kan caan ah pei vailamtahnak cu thla cam cu a si hme kan sualnak cu a kan ngaihthiam ta lo le nangmah nih na duh le duh lo tu si ko. Hebrew a ngan pakua kan rel ahcun pa awk kam zong hin thla kan cam piak rih. Cucaah Pathian a fuhmi hna paoh cu a khamh khawh zungzal ko hna. Zeicahtiah an caah pa awk lei kam ah ṭhu in thla a cam piak peng hna. Ha thumnak. Palinak zeidah a si rih tiah cun kan aiawh in a kan thihpiak. Sual man cu zei kan ti? Thihnak. Cucaah cun sual man hi thihnak lo cun cham hi Pathian nih a duh lo. Kanmah hal ka hla vialte lakah ah ṭial uk te pawl nih an phuahmi hla thla biatak pawl a chuah hlan lio ah hin kannih tha ve kan le kan le sami pakhat ah biatak hla pakhat ai telmi cu vancung sunparnak kaltak in leicung ah van bawi fa a chuak cang timi ka sak ah ka ṭap a khin tukmi a um te ka si cun sualnak man cu thihnak a si khoika ah dah nang na thih ve lai Kalvari thi cianak manai thi hnu deuh thihnak dah na ngan ko rih ti ṭha te lo. Calvary Jesuh Khrih thih cianak maw ka ta si tiah nai tam lai. Cucu na duh lo le nangmah te na thi te la he la na thi la. Sualnak nun cu thihnak a si. Khadawh kan i palh le kan sual na roro in tipil in hnan cham le tin cu nan thawhlawm hnan cham le tin cu Khrihfa upa ṭuannak le nu upa pumkhat le a cheu hlei ṭuannak khin sual man nai cham le tin cu a chim le bang nan van a ṭha le nan aw a ṭha le hlasak an in thiah le lak na le khi ruak nakin sual man a cham rua nan ti cu nan vai chap dah lo ah aw ṭhat ngai aw i uak le bang ahcun sual a chap le ṭih nung lang aw aw lai hna miak deuh sual hi mu kan ṭhat nak i cham Sualnak man cu thihnak a si. Khoika dah nang na thih ve lai? Kalvari thih cianak man ai thi. Nu deuh thihnak dah na ngan ko. Cucaah cun vailamtahnak cungah Khrih nih zeidah a kan ṭuanpiak? Kan herh bikmi sual man thihnak kha kan aiawh ah a kan thihpiak. A min thangṭhat si ko seh. Eh, van zoh hna duh. Ka van te rih ko la thawhlawm cu kan khoih phot te ko la mu. Kan kal ve la. Ka bia zong deuh bak lo. Ka van pe hna rih la. Thih piaknak timi a rak si. Lunglei ah cauk fate Baptist headquarters nih an chuak. Ka rel le a dik le dik lo cu ka hngal lo. Cu cauk ka rel ruang ka chim mi si. Saban hnuai chung zong nih hin Halkha in zan hlei sarih amah he crusade kan rak tuah ti lio na chim. Unau an um le a tawinak tein ka chim lai. A naupa a sual tuk, ralkap a awng lo, la te tuan. A upa ai zuam ai zuam si ni na zei ko dia chuak. A naupa lai no. A nai pa nih lai ka nawl zong ka u nih a ka khap khawh tiah ai ruat sual. Upadi nih a ruat lo. A upa ai bochan. Cu tikah tazan kan cuai tikah a upa nih ka sual ko a ti le palik zong nih a sual a ti le tehte zong a sual a ti tikah that u a ti ti cu. Cu tikah a thinlung tuk a ngaihchia tuk ka u nih a ka daw lo ti. Sinain an thah lai i upa va kal le ai hleng in ti cu ca fian ning cun kaya cu ti chuak lai ai kaya cu ti chuak lai thung le thongbawi pa kha tawh ka pe thaizing thah dingmi pa kha chawnh ka duh ti le ka va zul dah le ruah ka duh ti palik zong nan zul a kal kal le a naupa le upa mu kir a naupa hmanh a that tu kir na mui hmuh kan duh kan fih zung na ka min na ka cuti na ti na ka ti nangmah luater a ka ra ka nau ti ka ai lawm tuk eh ka luat ṭhan nau ti aw na luat ni cu tin sila mi theih lo tein na thuam le ka thuam kan i thleng lai thaizing amah ai ka thi lai inn kan hman piak van ah tangka ka chiah dih nang inn ka hruai dih na ca ka thi lai ti na duh ṭhan ko ti khang cu a dawtnak a rak tuk i a ṭap ka u si kho lo ka sual ka ti tuah ṭhan ko ding nangmah thi ding si kho lo ti a duh lo a donghnak a tawinak cu an i thleng an ti. Cun thaizing ah puannak mi khuh le mipa cu an hruai tikah an thah tikah an zoh tikah an vui lai tiah an an bawipa si. Misual pa caah a thih ruangah a naupa va kawl in thah tu si a ai ah a thih piak. Vailamtahnak ruang ruang i teinak nun an ti kong Mirang ca ka rel i Mirang ram bak tak in ral an rak doh le tlawng America te ah mipa pakhat cu a min kha ka van chim chi tuk na ka van philh sual le cu pa cu ral do ding ral a thaw ral do ding an ti. A nupi le fale an dam lo tuk a nawl lengmang hna nan duh lo. A donghnak a hawipa nih keimah nih a ai ah ralkap ka tlak piak a ti le a si le ni thu ti le thu khat an tla le a ai hi ralkap a tlak pa kha ral kut ah a thi. Cun a kum lei ah an ral le ral a dai lo le ralkap na tla rih lo tla cang an ti le ka thi ka ti an thi an thi lo le an ti le ka thi ne cu biatak tein an buai le cu tikah zung an chuah tikah ziah an ti le a si ko ralkap hna ding ka rak si le ka nupi le ka fale an rak tan lo a ṭah an ka rak ṭap le ka hawipa nih keimah a min bak na tla kha a min zong na tla lo kha nangmah min na tla lo ti amah min in ti e ti amah min in tla cu ral tu dah thi le pei ka thih cu zung nih a dik bak an ti le a luan a ngaingai te cun Pathian bia kan thleng lo te kan thih ai ah Khrih nih a kan thih piak cang a min thangṭhat si ko seh thih kan herh ti lo Vailamtah cung a thi. Thawngṭha kan ti cu zeidah a si? Korin pakhat a kan hlei li. A sorry, Korin pakhat a kan hlei nga. A hme pakhat in pali, a bik in pathum le pali. Misual mi kan sa Khrih a thi. Cathiang nih a chim bantukin an vui. Cun ni thum hnuah Cathiang nih a chim ṭhiamṭhiam bantukin a tho ṭhan. Na ti. Misual mi kan ca a thi ahcun nang le kei nih thih leiba cham hau ti lo kan luat cang Pathian min thangṭhat si ko seh. Cu ruangah hei vailamtah thil tinak ruangah Kolosa a ngan pahnih a hme hei ti ahcun zeitin dah ai tial ti ahcun Kolosa a ngan pahnih a hme hei ti ah kan lei Pathian nak ca cu a chung i a ummi upadi vialte hna he khan a hrawh dih cang i vailamtahnak cung i ai khenhchihnak thawng khan kanmah dawntu si ti lo ding in a tlawnh. Hallelujah. Hi man ai nuam kho lomi cu na zei dah ti si ko. Lung lo awk thawng ṭhan dawh si cu. Zei hi ka dawt la ngai u. Kan lei Pathian-nak ca cu a chung i ummi upadi vialte hna he khan a rawh dih cang i vailamtahnak cung i ai khenhchihnak thawng khan kanmah dawntu si ti lo ding in kan lei Pathian-nak ca cu a zei a ti? A hlawt a ti cu sual lei ka cham awk kan nei ti lo. Vailamtahnak cungah Khrih nih a kan champiak dih cang. A kan hlawt piak dih cang. Hlan lio ah Daily Bread ah an ṭial. London mirum-pa nih siangpahrang pa chaw coih bal. A cham kho lo. Zan khat cu mirum-pa nih rawl danghnak puai tuah. Siangpahrang pa an ṭhuṭi, a dang zong an ṭhu tung. Mei hna hi bawi rawl danghnak ah ṭha tein ceu puk an dang bal lo. Manila khua kum lio ah inn pakhat ka hmun ai dawh tuk le ai ceu nawn ceu nawn lo khi um le an ka chim khi mu bawi pawl rawl nan dang khi bawi pawl rawl dangnak ah mei ceu tuk phung si lo phayawng dan vial bik lo ceu sawh cu kan ti kha khan Khi a khi nungak dawh nih an zul dawi ta ti cu. Bawi dang cun mei ceu bu ha lo thei ong dan pa. Rawl an ei bia ni wa na. Siangpahrang ai nuam lo. Zei ruang ah ti cu leiba mi hmai ah ka cawh la ti bak. Le tlawmpal kan ṭhut ah khan a dih bak cang ah khan siangpahrang pa nih na leiba kha kan cham kho ti lo ka a ti ti. Cun mirupa nih Bawipa kha leiba kong ah tu zan zong hi zan i einak puai kan tuah piak cu a ti a thin phang tuk ka lo cang tiah a biasa rak kan i pawl Bawipa leiba na ka bat ni kha hi si ko lo ma si kha ning ka thut na aw si ko so nan hai lo dan mai khan ca kha khan na leiba vialte mei nih a kang nak le leiba na nei ti lo siangpahrang pai lo tuk ku cu tluk in na ka dawt ko leiba ṭialnak ca lo um cu kha kan leiba ṭialnak ca nih van kan kham Pathian sin luk a kan kham. Kan luk khawhnak dingah Khrih nih zeidah a tuah? Vailam cung i a thihnak thawng khan kan lei ṭialnak ca kha a hlonh dih le dawntu kan nei ti lo. Hallelujah. Na duh le tuzaan ah Khrih na van khawh cang. Na duh maw? Pathian sin na rak khawh cang. Lei ṭialnak caan a kan kham kho dih. Kan lungfiannak dingah na rian chim. Nehemiah Halkha i kan um lio ah hika hin cu PC biakinn ti um hi Dr. Peisak in lamzung ceu hmang in a pin ah hri pa caw video a rak neitu Thang Bik in Thang Bik le cu na dawt tuk an inn tang hna hi ka pa si kan u Stephen pa he hin Ciu San sawng ah kan rak hman bal kan thei tuk kan i dawt tuk kan nih kan hung har le tangka thong sawm nak cu ka cham kho ti lo Le India la se kuli te India la kuli ka kan thla bak lam ka ba cham rai ni ka fat le ka thi tiah ka thi lo na to te lo lu hawi nih tangka an choi chin ai ka sun le der ching thiang ke thla to kham tuk le thlan tang ka i zan cu thaizing cu kan nu le ka fale nih he kan kulak le kai nek tuk ko nain ka thinlung ah lawmh lo nak a ra Thang Bik leipa na cham kho ṭung lo le atu i an cawh la ti mi kan a ka pilter kho. Motor man pe ko kan ka ke man ka ra le ti ka sabuti te thang hi man ke saphet na kai che kho ti lo. Ka hong ne khuathar ka lu lai ah kan inn cu a lang. UPC ke kan pi ka inn thang bik in le lang ko. Kai ngaih tuk ko nak hin leiba cheu nih cun ka thinlung ah rian a ṭuan tuk lai. Kan zun a chuak na lo lam thlang ka rian ka zun. Kan kan kong si leiba nih a khan ka hong yam ah le biro ta lampi dawr thau lampi kan zuan thluahmah i U Thang Bik inn hmai lam kal ka ngah ti lo le sianginn lei sizung lei a cawm i lam thang ka pial riahmah le UPC biakinn tang le kan inn dawt sang in ka cun phiat la um lam fa te cho ka hong kai riahmah le ka nu sai te ka ka hong chuak khin kan nu hei le nga a ka le a ti Jesu ka ni na tun Hi ka lampi zawh loin khuachung pawl hi nan rawl ka ti. Ka hong lut le ka ruksai le ka cawn. Kan nu ṭheo in a zei cu kan i cun lampi zawh loin cho ni hong kai ti le zei lam si lo he zei de zei aw U Thang Bik lei va cawi nak ding ka cham nak ding kan ka bia kha na ka pun ko lo ka va zaw le lo ka chi te atu ni kan ngai tuk na le ka zet ti lo ka chi na ti pha ka tlung ko dia nang tham cha na lai tham tu na umnak zong he thawng na kan thanh lo cu na umnak kha kan theih tung lo atu ni aw aw te ya leiba kan nei ti lo ani ko leiba kan nei ti lo be oh zeitin thlan tang kan um lio i kan si rak um ni pa lung kha oh tha kana kan le chok ting ria ta a hong tlung le khoi ku thiau te ati le eh ku le ka kan le leiba thong so ma kan nei le thang di ku le ka kan ko he mu kan lo lo ba i ya ka ti le eh zang fak te he u thong som sari thong som ma he leiba ban sam lo thong kul hi ka u tun han kan ei u a kan ti le leiba kan nei ti lo te a kan ti ka kan. hi ka ka thil vialte kha a bang ta ka vai nuam dah ti le ka kal le ka hmai ka van i phiah ka van i phiah angki te son te ka e angki rak ka van te ka son le zei he na ti la ti le ubi thang bi te ka leng hna la ubi nan dam maw khamhnak hi bantuk to si khamhnak hi bantuk to si kanmah nih kan sual leiba cham kan timi Satan nih kan hlen kan sual leiba re cawk lo ai thlai let lulmi hi kanmah dawntu si ti lo dingin vailamtahnak cungah thihnak thawngin a kan champiak dih cang an in thar si ko seh Bawipa kan cang ko kan kan i tim rih lai kan kan tim hna le thawhlawm caan cu hong si a kan tuarpiaknak hi Bible ca zongah a hmanthlak a um. Genesis 22 kan zoh tikah cun Abraham zong kha Pathian nih a fapa Isak raithawinak ah hang ka pe a ti lio kha thil har tuk a si nain Pathian nawl a ngaimi Abraham nih cun e a ti le ai thawh le Isak he thingphuan an tuan lio ah a lang in hei cuanh le raithawinak ding tlangpar an ei mu an mi ṭhi an le la pawl kha hin rak um u a ti. Abraham zumhnak a men lo ning cu Pathian nih Isak hi farei kho lo kan si hnu ah a ka pekmi si le raithawinak ah that hmanh ning law Hebrew 11 ah cun a fiang a vun caan in Isak thar a nunter ṭhan lai a zumh tuk. Cu ruangah a sinum pawl kha khi tlangval pa le kei cu kan va kal ta le ni thum hnu kan kir ṭhan te lai. Khan an vang kal taktak tikah Isak nih a pa kha bia ka pa raithawinak ding caah thing kan i ken, nang kan i ken, mei kan i ken. Khoi saṭil ne dah ti. Abraham nih nangmah pei kan thah la cu a ti ngam lo. A chim siang lo. Bawipa nih a tlang ah amah tein ai khan ko la tiah profet bantuk in a kaan bia hong chuak. Tlang cu an van phan. Biakṭheng a tuah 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 le ai lak le Isak cu a ṭe a ṭe ṭe le raithawinak a thah dih. Isak nih hin Jesuh a lawm. Awn au lo tein ai Isaiah 53 kan rel tik zongah fapi nan hrem. Asinain ai in ko. Bia kaa khat hmanh a chim lo. Thah awkah an kalpimi tuufa bantuk le a hmul nih awkah an kalpimi tuu bantukin awn au lo tein a um. An tlaih thah awkah bia an khinh i thah awkah an kalpi. Zeiti a va um te lai ding kha ahohmanh an zei a poi lo. Nan chim duhmi cu Isak zong nih khan a pa kha kum 20 si cang le cun man a ka den ti seh law mu let duh seh law Isak hmanh nih ma den thei lo. A dang nan fale si nan duh hnga maw? Cun ma keimah thah na ka timh nan pale hna nih kan thah thah lo. Jesuh a kan ai awh ning a rak ka tuk ni awn au lo te thi ding bang ai zei di a ruah le zei di a chim ka thei lo. Hebrew tu ahcun a vut cam in Isak thar a pek lai mi a zumh. Vai na lo pe la wa pa that la pe ke. Vanmi nih Abraham ngakchia ka that hlah. A holh aa aa le bong sar Abraham chim cak an tuk a thah mat bak la. Abraham ti chim le bong holh aa dah. Ha Pathian cu mu cang lei. Galati a ngan pali a te pali ah Pathian nih a caan a cut tikah mi nu in fapa kan pe. Zeitik hmanh ah Pathian nih a caan tlolh lo. A vai na bang na lak i a thah hlan deuh bak ah that hlah a van ti tikah cun a nau si le hnulei in le a van kan cu tukawng group lu ka a ti lai thlai ko. Amak tu piu ka khalak na that ti le tu cu a lak le Abraham ai Isak ai ah Abraham nih tu kha a thah le raithawinak a pe. Khakha sawhsawh si lo te, tuan na dawh men ah chimmi si lo te. Khrih nih Kalvari tlang ah kan aiawh ah a kan thihpiaknak kong hmanthlak kan si cu. Nangmah le keimah thi ding kan si nain vailamtahnak cu Khrih nih a kan thihpiak. Sual nan thih hna. Jesuh nih vailamtahnak cu a kan limpiak. Kan leiba a cham. Cu. si lo. Vailam an tah lio zong ah hin kha ni ah khan vailam tah dingmi pathum an um cang. Bia kan ceih hna tikah Pilate nih ai lak le luatter a duh ai zuam lengmang nain na luatter ahcun kan in report la Caesar hawi na si lo kan in ti lai ti. Reng kha a ṭih tuk cang le e ti le a van ruat zeiti si khom ah ti le Baraba hi tuk misual thah ding pa hi maw kan ruat leng la hi pa ka ti la le hi tuk mi ṭha zei a tuah ṭung lo amah amah an thim te ko la zapi nih ti a van lak le Barabbas zong kan luatter la Jesuh ra a ti le zapi na Barabbas Barabbas khan Bible nih bia hal mi hna cu Khrih an timi Jesuh hi tah zeitindah ka tuah la a ti. Vailam ah that vailam ah that an ti. Cu a si kei a si te le kei cu hi pa thisen nih kan i hlah seh timi mai a dai ṭung. Kanmah cungah ṭung seh an ti. Vailam tahnak cu an thah an kalpi. Kha ni khan a thi ding tak cu Barabbas a si. Le misual pathum damiah ho pathum than timi nak an Jesuh nih ho ai ah dah thi? Barabbas ai ah thi. Vailam tah tung pali um lo pathum um le pakhat kha Barabbas ta a si nain amah nih a but piak a thih piak. Rengkuri ta cu lio ah voikhat cu Abraham Crusade i director U Aung Hla Phu a chim. Khuazei ca a ka rel mi so amah nih a chimmi ka lung halu a kan chimmi cu ca pakhat ka rel. Kha ni ah khan Pilate nih Barabbas ai ah Jesuh a thah deuh hna tikah ralkap pakhat kha thlah le va kal law Barabbas kha a luat cang vailam an i thi ding a hawi le pahnih tu cun thi la va ti a ti ralkap pa in thawng ṭha chim hi ai ngaih tuk a tli a va ti le thawk in khan au ti Barabbas Barabbas ti hawi ka um ko hi hong ka ra ko thi ding kha ti cungah kai tim ko nan ka thah ko na ti a si lo a si lo na luat na luat a ti ai zum lo ka hleng duh na ti ai nuam tu a si bai mu kan chim ah mipi kha Pilate nih bia le ta le ana rak nei chaw a ho dah ka luat deuh na ti a ti le mu mipi nih Barabbas luat se an ti le Jesuh te a ti le vailam ah that tuk ti na tu luat te vailam tahnak ah that ding in an kalpi ti a duh lo ti a sual ṭung lo ka chuk ṭhan la chuak a luat kha ni zong ah khan mifir pa vailam ah thah ding sinain Jesuh nih a vailam tah a chawn le a zakha a thih piak ka cu taksa thi kan nih cu kan zeidah a kan thih piak he ta ding sual nan thihnak kan si hnga ding leiba kha Khrih nih a thihnak thawngin a kan chanpiak. Cu ta cu Pathian dawtnak a man zia cu tuak hmanh u. Vailam cung i Jesuh thih kha mu. Pathian bak nih a hnatlakmi si cu. Cucaah Isaiah 53 a hme pahra ah Bawipa nih ai thawh le a ti. Thihnak a inn cu ka rak duhmi a si ko. A mirang holh ahcun ka lungtlinnak a si ti kha a sawm. Ka lung a tling hi thihnak a um hi. Ka fapa na thih lo ahcun mi vialte pei an rawkal hell an tla cu. Cu ruangah temhnak a in cu ka hnatlakmi a si. Thihnak cu ngaihthiamnak a umtertu raithawinak a si. Cucaah a tefa kha a hmuh hna lai i chan saupi a nung lai i amah thawngin ka khuakhanmi a tling lai. Pathian nih khamh a kan duhnak le ka sinah um hna seh ti a duhnak a khuakhannak cu kanmah tuahmi thawng a tling lo. Khrih nih cross ah a kan thihpiaknak thawng a tling. Cucaah Pathian tlinmi, Pathian lungtlinmi ah na lungtlin la, nangmah tein dah Pathian nai nawl la. Thihnak in Khrih nih nan nawl piak cang. Na sual lei ban cham piak cang. Tuzan caan ah zeitindah nang na um la? Pilate nih mu Khrih a timi Jesuh cu zeitindah ka tuah la ti kha khat lei kam ah a herhmi lo si cu nan nih teh tuzan caan ah zeitindah nan tuah la? Nan ca i a thimi a tho ṭhanmi Jesuh nih tuzan ah zeitindah nan tuah la? Na hlawt la maw? Na al la maw? Na panh la? Jesuh bia hin ngaihchiat ngai bia chimmi lak ai tel cu Johan a ngan panga a hme 39, 40 a si. Kan kau ta manu Johan a ngan 5, 39, 40. Cathiang chung kha ṭha tein nan kawl. Cu nan kawl cu Cathiang chungah cun zungzal nunnak kan hmuh hna hnga maw ti ruahnak nan ngeih caah a si. Asinain Cathiang nih an dihlak in an chimmi cu keimah kong a si ko. Sihmanhsehlaw nunnak i ngeih awkah keimah sin rat tu cu nan duh lo. U le nau tuzan caan Khrih sin rat nan duh maw? Ai ngaihchiat tuk. Judah mi nih Baibal an rel sawk le ngai. Baibal nih a kong a chimmi nunnak bawi, sual ngaithiamtu Jesuh sin panh tu cu an duh lo. Ha, Rom chungah zeitindah Paul nih a ti tiah cun hi Baibal catang a ṭha takmi si. Minung tampi nih hi Baibal catang in khamhnak an co. Rom ngan panga a hme paruk le pariat kar kan ngai paruk. Zeihmanh a tuah kho lomi kan si ko lio ah khan khamhnak kong ah hin kan tuah kho maw? Zaangfahnak tein ka let u. Nan tuah kho maw? Paul ai fiang tuk cu. Zeihmanh a tuah kho lomi kan si ko lio ah khan cu caan theng te ah cun mi ṭha mi caah ka ti lo i mi ṭhalo mi kan caah Khrih kha a thi. Bawipa nih a bia thluachuahnak pe ko seh. Mi ṭhalo nangmah le keimah caah Khrih kha a thi cu. Cun a van peh, mi ṭha caah cun thih ngah zong an um phu hnga nain a dingmi ca i thih cu a harmi thil a si. Asinain Pathian nih zeitluk in dah a kan dawt kha hitihin a langhter. Kannih cu misual kan si ko rih lio ah hin Khrih cu kan caah a thi. Hallelujah. Amak kan ṭhat lio ah ti lo misual kan si ko rih lio bak ah Khrih cu kan caah a thi. Peter kuat khat a ngan pathum a hme te vial ahcun zeitindah Pathian rian i ti ṭhan ti ahcun zeicahtiah Khrih hrimhrim zong kha nanmah caah a thi i sualnak ruangah khan voikhat ah zalakin a thi. Nannih cu Pathian sin i kalpi awk caah khan miṭha cu miṭha lomi hna ruangah a thi. Jesuh nih Pathian sin kalpi a kan duh tuk ruangah hin mu miṭhalo mi kan caah vailamtahnak ah kan thihpiak cang. Cucaah nang le kei kan rian cu a ol tuk. Zeidah a si? Cu Khrih zumh le Khrih panh. Matthai ngan zeikhat te kul le nan nih a reh mi le thilri mi hna sinah ra u ditnak kan pek hna lai. Ditnak lakah ditnak ṭha bik cu sual ngaihthiamnak ditnak tu hi a ṭhami a nuammi. Sual thilri a thurmi hna kan thilri a van kan chawn hna a sin kan van tik zalong te kan van dinnak a ṭha tuk. Ha Tuzaan hin cu ta cu khamhnak cu tuah piak si le thawngṭha zong thanh nan si cang tikah minung nih in response zeitin dah kan leh lai? Khrih Jesuh na ca khi thawhṭhanmi cu zeitindah na tuah lai? Na hlawt la maw na pom la? Na panh lam hnu na chih la? Nangmah nawl. Cucaah cun thawngṭha kan theih hnu le Khrih dawtnak kan hngalh hnu ahcun zungzal nunnak kan timi hi khat kap khat ahcun nangmah thu nai thim khawh, na duh le na hlawt khawh, na duh le nai thim khawh. Hlan lio ah luatnak kong timi an ṭialmi cauk ah hin mipa pakhat cu miṭha tuk khua chung a si. A ṭha tuk le khuapi nih nan dawt tuk. Nan khua cio kha nan tuak u. Miṭha hi cu aw khuabawi tlang in Khrihfa pa pastor tiang a dawt an i dawt cu. An dawt tukmi a um. A si a ṭha tuk. Sang nih an dawt, khua nih an dawt. Miṭha hi misual nih an hnahchuah tawn hna. Late pa nih hnahchuah tuk. Voikhat cu he tiah a va auh miṭha pa kha. Ai sum kho lo tuk le a pistol bak in a kah sual. Thil hmaan ka tak sual. A kah sual tikah cun upadi nih cun mi that lai lawng cu thah ve phung si tikah biaceih zung ah khan hapa kha thah ding tiah tiah ci ti ve ko. Khuapi an ngaihchih tuk. He tiah caan ṭial niuh lo an sinah an ṭial tikah ni chia te nawlnak sa tikah um awk ti lo oh upadi nih a duh ahcun a luatter khawhmi si. Eh governor nih sorry myo lo cu tikah cun ai lak ai lak le mah pa hi ai sualsualmi si. Hoi luatter ko ning luatnak ca a ṭial a ṭial a ṭial a ṭial le amah bak nih a zal ah ai sanh le amah bak nih ka va pek la a va kal tikah hin miṭha kan timi zong hi kan rak ṭhat lo le an thin hi a tawi caan an nei cio ko le mi tiang zong ka thang a si a lung rak dong tuk a si la cang le khapa a hmuh tikah hin ton na duh ti lo an ti tam tuk nih an rak ton ton a duh ti lo governor a si zong thei lo a dot tlangval pa inn tong ko ning vei thum tiang don na duh lo kir a kir ngap ti ai let ai let le thong bawi ba le na hu tuk mah pa kha governor si le mipi nih an i nawl piak tuk le pei nangmah luatter ah a ra na in na don cu ala zaangfah tein tlawngtling pen le catlap ka pe ti le nawlnak ca ṭial ṭhan an ka pek lai duh ti lo ka huam ti lo le an thah ni an bia chim ta ti hlan lio ah kawngsi kan ṭuan lio ah hin Hakha myo ne lo se o ka ṭha pa kuno kiu cu an khua pa nih bia an ceih le Halkha pe ah tu ci nih ke dan an pek Mandalay an kuat an thah lai ah hin Kaya cu ci pa zong pulo ṭhio dah le a chung le zong kha pahnih khat ka kal na duhmi bia paoh chim ta an ti le te dan an pekmi hna ka chimnak ko na pek tawn hna kha bantuk khan mi ṭhapa zong cu an thah lai ah chim ta an ti le bia chim ta mi hi mi ngaihchia tuk kha hitin thawng ka thanh piak u kei tuchun ka thih i Mi pa la te pa meithal i ka kah i lai ka nawn ruangah ka thih a si lo hi. Kha ruangah a thi ti ka te hlah. Mipi nih an ka dawt le an ka nawlpiak le ana a neimi governor pa nih a ka ngaithiam ko nain keimah ngaihthiamnak kong chim le capek ah a rami kha bawipa kha ka hngal lo i ka dawt sual caah a thi nan kan ka ti lai lainawn ruangah ka thi lo dawtu khamhtu ka dawt caah si a ti nannih zong hi thawngṭha nan thei tu sual leiba kan champiaknak kong kan ca thihnak kong na theih lo i Jesuh Khrih na panh duh lo le he na tlak tikah an tanh lo caah si lo mu nan duh lo caah dawh si lai na zahpi caah dawh si lai sual tuah ding te nai chiah ruang dawh si lai vawlei na tlaihchan tuk ruang dawh si lai i ruah tuk khua pakhat ah Laitlang sibawi kan le ka bochan tukmi Dr. Kam Cin Lian nih English worship service ah phung rak chim ka philh in ka philh kho lo kai cin peng. Khua bang dah mifim tuk pa um le zei bia paoh le nan leh hna le misual pakai kong zong mah nih bia ceih hna le ruahnak a pek hna le a fim tuk le ti atu mi thapa i mi thapa lage pa nih a ti hram khan an khua misual pa nih kha pa kha a reng ve lo le hi pa hi bia hal ka hal la le thei lo ding bia ka kawl la ka vuak la ti ai ruat ai ruat le va ka fa le tlaih ti cu tlaih le kho sa la sia ngakchia pakhat ama na ngakchia cu hong kan khua mifim pa ai le tuk a ka tuk cang bia ka hal la ka bek la den in bia na hal la ti na bu ma to hi va te hi oh hi hi ka kho za la ka chia la le tarpa kha chim va te ka zal chungah a ummi ka hui kai ummi a thi lung a nung a ti le a or hi ka dih la le a thi a thi a ti le a nung a ti le ka zuan ka a luat lo kha lo sa a nau pa nih e a luat bak la lo a ti an pa le tar pa nih leng a thu ka fa le ka leng ka leng zeidah zeidah nangmah hi nai zet nai fim ter tuk atu bia kan la na ka leng khawh lo mi kan la ti tar pa hmai chia lo ruah bawk tlak pe hal ding na ka neih mi ka fa van chim te ti le atu hi ka khoh za la ka kun chung va te kai mu a thi maw a nung tar pa nih ka fa na kut chung i va te nai bu mithi le min cu ziah he na ka hal nangmah thu men si ko kha. Nangmah nawl hme si ko cu. Hman tuk te a or a hmeh le thi a hmeh lo le nun amah nawl bak si. Ka hawi le hna ka fale hna tuzan cang zong ka chim Vailamtahnak kong thawngṭha na theih hnu cu hell kal le van kal hi nangmah nawl dawh si ve. The choice is yours. Na duhmi nai thim khawh. Khrih nai thim la mi Thihnak nai thim la Lamka nai thim la lampi. Nangmah thu. Cucaah pei Rom chungah ti cu hi Rom a ngan pahra chungah cun khamhnak kong he pehtlai in Paul nih a van ti ṭhanmi cu van ngai hmanh u. Mah le mah nih khamhnak le nawlbia vialte cu hna nawl biazul kho lo misual kan ca cun thawngṭha ka van leh hna. Rom a ngan pahra a hme pariat ah zumhnak thawngin Pathian he i remnak kong ah cun chimmi cu hiti tu hin a si. Pathian bia cu nan pawng te um ko. Nan lei cung le nan lung chungah a um ko. Hi bia hi zumhnak bia a si kan timi bia cu a si. Na ka in Jesuh cu Bawipa a si tiah na ti i amah cu Pathian nih mithi hna sin a thawhter tiah na lungthin in na zumh ahcun khamh na si lai. Khamhnak bia hi ai hlat maw? Hlat hlah. Nan pawng te a um hi, nan lei a um hi, tu hlan tan a um phuan cang hi. Vailamtahnak cungah Khrih nih a kan tuahpiaknak nan lei ah nan phuan khawh, nan pawng te um, nan lung le theih cang hi. Ngaithim la maw Jesuh hi? Bawi na ti la maw? Paul nih Bawipa zeidah tuahter na ka duh ti kha keimah nawl in ka nung ti lai Khrih na nawl si ti kha Jesuh hi Bawipa ti na pan la maw? Nanmah thu tuzan ah hin kan sawm hna tikah zathio hi a kan sawm ti ruat hlah. Bible ca Paul nih zeitindah a ti? Korin kuat nih a ngan panga a pe pakul ah. Cucaah Khrih lamkaltu bantuk in kannih cu kan ra. Kannih nih kan in nawl hna hi Pathian nih an nawl hna bantuk a si. Pathian hi i rem ko u tiah Khrih min in kan nawl hna. Kei a sal ta lo si ka khawh le thawng cu na chim ka sawm kei hi Bawipa nih an nawl hna bantuk a si ko. Jesuh a pum in phung a chim hna. A biatak a phuangtu hna nih kan in nawl hna. Pathian nih an nawl hna si. Cucaah Paul nih ti ṭhan. Hi rian ah hin Pathian nih a ṭuanṭimi kan si caah hiti hin kan in nawl hna. Pathian rian cu nan hmuh cang i cu rian cu pakpalawng ah canter hram hlah u. Tuzan ah Bawipa dawtnak hi pakpalawng ah chia hlah u. Pathian vel hi pakpalawng ah canter lai ci. Bawipa bia a van char pawl nih Pathian nih nannih cu zaangfah kan duh hna caah kha caan ah khan nan bia cu kan kan theihpiak hna i khamh kan duh hna caah khan kha nih khan kan kan bawmh hna tiah a rak chimmi bia kha ngai hmanh u. Pathian zaangfahnak hmuh caan cu atu caan hi a si i khamhnak hmuhmi cu nihin ni hi a si. Bawipa bia a theimi zeimawzat kan ca tuzaan caan hi khamhnak kan hmuh ni a cang ko seh. Na duh ma duh lo Bawipa nih san an duh. Nanmah nawl, nanmah thu. Jesuh ai ngaihchiatmi cu zungzal nunnak co ding mi ka sinah nan ra duh ṭung lo ka ti. Ahodah cu zan Bawipa sin ka duh? Maw a tlau i a ba mi ki tuah. Tuukhal ṭha nih cun an lem lengmang ko. Khamh awk an kawl, thenh awk an hngah. Rau lo tein a sinah rak kir tuah. Hla 222 dir mi nan sa lai. Kha tikah duhmi paoh nan umnak hmun um hlah u. Bawipa kan zumhnak le kan panhnak hi kan thinlung ah a si ko nain kan pum in kan langhter tawn. Zumhnak hi kan pum ah kan langhter tawn. Kan aw ah kan langhter tawn. Kan hmai ah kan langhter tawn. Tuzaan caan ah nanmah lakah khamh ka cung hi kai fiang lo ko. Khamhnak hi ka co kai ti ngam bak lo. Khrih ka panh zong kai kho lo. Cucaah cun lung a ngan hlei ti ngunkhuai khawltu pa bantuk in tuzaan caan ah Jesuh kan ve hna. Maw Pathian, kei misual hi zaangfahnak na ka ngei le Khrih nih ka caah ka thihpiak cang ai lo. Bawipa Jesuh Khrih ka caah na thi na thawngṭha cucu thawngṭha a si. Ka caah thi thawngṭha mi Bawipa tuzaan caan an sin ka ra. Ka sin a rami paoh ka dawn hna la lo tiah Johan a ngan paruk 37 a ti. Ka sin a rami paoh ka dawn hna la lo na ti bantukin ralṭha tein na sinah ka ra. Ka bawi le ka khamh tuah pom tiah ahodah amah te thlacam a duh. Thlacam piaknak ahohmanh khamh a si lo. Khamhnak cu a zei caan ahcun mah le cang ai khoih bantuk a si. Cang ai khur hi kut thum nih a pur bal lo. Kanmah cio kan tlaih. Ahohmanh nih khamhnak ding thla kan in campiak hna lai lo. Nangmah te thlacam thiam zong hau lo. Bawipa panh ko. Jesuh nih a cohlan ko lai. Na panh duh lo sual kai chiah na ti le thu ziar hla ka sak thlu hnap thu na duh le lawi poi lo. Pathian duh ngaihchia Satan duh ai lawm kha hla kan sa le khoi ta kha keimah nih ka au ko la keimah tuk le le ha Peter tu kha kan tu piak law hla 224 222 ziki sala maw a tau i a ba mi kir to kan dihlak tein so a duh mi paoh kan umnak hmun cio ko hi ka ai tum tum cang nan tum lo.